Lakhain ko raisi Borjan constituency angkang mentiso SDB ahawar long solar project ki BG puthak rongara thurpak pen ki kham khede da phiseta Karbi Anglong Autonomous Council atum joy pen ki claim ke dam rada tuma phan ki pamang hu asai ki claim ronga jok puthot mentiso SDB la pen rong trok sia da tum thurpak si Thinon reng non tame longle pithek thepu Karbi Anglong Autonomous Council aphan ki kham khe chepaklang pon thu Kidam tang wo signify thongke barni Karbi Anglong Autonomous Council EM Amor Singh Tiso Surjo Rongphar MLA Dor Singh Ronghanga tumpen pherangtia mai ke phalong men tiso arong men pupon hai he bonta chiri suri krener ke palongle angbong pen suri kep alongle ke men tiso habar henlo ke parlo ke ongnai nilituma phan Karbi Anglong Autonomous Council Authority atum pen nangchingwai linlo bonsitame men tiso habar GBSGB la pen rongarat pen ke je don thek busi Ciparai dutlo setame non bangke joy pen JCB longle ke pasursi thek pon thulong rongke pang tonang po puta SGB pen ningje pon Litum la analam pachini et pen api pinap penang bong nilitum menti so hawara long kumat ne long le long kumane kimang hu pen ladak kupine akam solar project akam ngi klem wang det lipudang te kumat bang phusi ladak ke wang ma chini pami mia bang ke kam klem klera Ladak kinang sot abang phutum phan arjura chingki jithan et pen si ajat asa yang deng tadeng nangji lasi prabjin pen rat la pen council alang tum chidon klong alam bang wan vek pen liha warlong mesen met insam jin pen kidolongi phansini li council manta chuning ri ponlo Parokri sirkebra krihini aningkan pensi labang so hawar nangkedo pangchenglo Karbi Anglong Autonomous Council kimrang re aprang pen ko ani aowe do derapi ram ke pan ke pangchok biri bithung chesemar erapi nona banke solar project amen pen longle nangki thiji puke chekroi dun thekthi so solar project aputha ka dong arong tin mate area tin stame le tum gangbora chedore SGB chedore lipudang te arong tin pen SGB gangbora chedore pulong te borjan pen gangbora ke komalo pulong te nirano aprek kan jongom de lo surjorong parando lasi laso solar project ka dong ke alang li yong se angsong pale don pen penare dak si pi don de kosan de piniani ni tum laso ke sung pen supaya un lasi laso arona dong ke ne tum la gangbora tapi la dong troksina rong ner kep ne ko ane ne tum laso alama chingwai puthak lon sami ne tum si kroin de rat pen ke ladak ke ne tum pirek te laso solar Jongsi GB la pen SGB atum ridak chipidon det lepute rongara atum pen Ingsai ji la pen Borjan EM Surjo Rongphar phansetami ridak chipidon det ajoini si pini la puson kahuri sai luputa arbok pon tum non amat ke la dak sem chuti ki la pen nam ki chopang yok ni tum saya chokle ma phan khiti bat ti sok nen po chokle ma phan ta silbang so ni tum ma chopang yok aram yong sinang kon ti thulam ni tum kon na lo choklem cho dam thai do lang ni tum ma phan ke konsila sor si rabat thak nang ki ur puson si ni tum me chima thalo Dilai pen bijoy rongpi Karbi Anglong Live